with one accord. Every praise is to our God. Come on, everybody, sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Come on, say every praise. Say every is to our God. Y'all know how we do it. Take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise is to our God. I want everybody all over the world to sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God.
You are the lily
sovereign King. You are a sovereign Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Hallelujah. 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 We worship you. We worship you. As I walk through the door, I felt His presence, and I knew this was a place where love abounds. For this is the temple, Jehovah God Almighty. For we are standing in His presence on holy ground. We are standing on holy ground, and I know that there are angels all around. Let us pray. Jesus loves. We are standing in His presence on holy ground. Ilona mama, Oloya oli oli, lesebe ngatamaya. Ilona mama, etsebawa nafile. Oh yes, oh mana onga lafia filene. Oloya yoya maletali.
Just reach out and claim it, for we are standing on holy ground. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are standing on holy ground. We are standing. Holy Spirit, on holy ground. We love you, Holy Spirit. And I know that there are angels. There are angels this place. All around. There are angels all around. Let us praise you, Lord. Jesus now. We are standing. We are standing in His presence on holy ground. Just allow the Holy Spirit to touch your heart tonight. Fatangana familia etoela fiatele. He is here. Angels are here. Just worship Him. Just worship Him.
Jesus loves you. Jesus loves you. He cares for you. He's blessing you now. Father, we adore you. Omatoifuatiete oilefia filene. Omatofanene eyete oiletua malosi. Tuma oil faba oleli oil mu. Sweet Holy Spirit, thank you. You know, feel my life. Appetite. Oh, yeah, oh, eliminate. And we recognize you, Holy Spirit. We thank you for touching our hearts tonight. Daddy, we love you, Father. We love you, Holy Spirit. We love you, Jesus. Thank you for your cross. Thank you for the cross of Jesus. We can see ourselves healed. We can see ourselves blessed. We can see ourselves delivered on the cross of Calvary. Lord, we love you. Thank you for visiting us tonight. Appetite, Papa Tisong, Lomanga Paia. My love, has a Pentecost, oh my love, Holy Spirit, we feel your presence. We feel your presence. Thank you. Thank you. We love you. Father, we magnify you. Jesus, we glorify you. Holy Spirit, we glorify you. Our Master, our Lord and our Savior. There is none like you. Father, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Jesus, we love you. Tonight, my left, in the name, my seer, to my Jesus, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify
We are here to lift your name on high. We praise you. We praise you. We praise you. Hallelujah. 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 Yes, Father. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. You are worthy to be praised. You are worthy to be glorified. You are worthy to be magnified. We praise you. Macho vivi, macho pepese, macho faitau langa yache oe. Awae paia, mamalu, sili ese oe lo macho watua. Etatau yache oe le biinga, etatau lava yache oe le famanuma le fane changa, ela oe le biinga, fio oe le biinga, pale oe le biinga lo macho watua. Pati o macho lima. Atale so biinga ile fia filene. Awa oe le tua paia, ole tua mamalu, ole tua ole malosi umalava. Leo sana ole haleluya ole amen. Ei lawa fio lava lea. Toi pati o macho lima. Atale so biinga. Hallelujah. Kalesia le tua. Awete alwese ile mamalu le tua ile afia frene. Aesa uni ai tatou te tatalo ile mamalu. Le mamalu le na failo ile tatou taitai. Failangi le folaunga. Ia ile aso e te vava aia ile mamalu le tua. Ia ile aso tatou te vava aia ilo na matango fie. E fia mai asitia lana e kalesia. Fia mai e whamanuia i ate oe. Ia nau ia yo tātou loto. Nea fia frene ia tātou taritonu. Ma whātua tua. E ia le aso e fio mai ai lo atua. E ia le aso e asi. Ai e tātou tuli matai. Ia tātou nau i lona mamalu. Ia vei tātou o se e kalesia. E nau e fia vava ai le mamalu lea. Tātou te fia no nofo i le mamalu lea. Nea fia frene i le whanau le atua. Tātou ta talo atu ia i le mamalu lea o a ngai mai. Se ia whamanuia ia te oe. Se ia siitia. Nana e kalesia. O e whatuatua. O e walo lofa ia te ia. Talo atu oe i lea fia whirinei. Aua ne i vau ia lo tala noa atu i le ngangana le langi. Tātou ta talo atu ai le ngangana ese i lea fia whirinei. Hallelujah. Vala au oe ia te ia. Tatalo atu oe ia te ia. Sila fia ia lo loto. Sila fia ia le nau taingo lo tangata. We want to see His glowing glory. We want to dwell in His. Nau atu ia lo loto i la fia frene. O koro mo se teke na katai kotolo. Ne katai kola ma setai o koro mo sia. Ne katai kuri andai. E kele masai o toko i katai o koro. Ne kala mosai e dolokotia. Ne kayo koria masai potolo mukanda ye. E kele mandai koro tai seka. No sikali andolo mohanda la mosia. O koro mose kenda yo koro. Ne katai kotsai enda yo koro mosia. Yes, Father. Mato tatalo. Mato te fia baba ailo mamalu. Mato te fia baba ailo mamalu. Awa ngai vai e whamanuia yo tangata. Mato te fia baba ailo mamalu. Mato te fia baba ailo mamalu. You are coming glory, Father. We want to dwell in your presence. We want to see your coming glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. We want to see your coming glory, Father. Oh, korama seke di andolo mosia. Korama seke di andolo mosia. Eke tai korosia nai koromosia. Mamalu, oh Jehovah. Mamalu, oh Jehovah. Mamalu, oh Jehovah.
uamini. Mamalu, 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 oh Yehova. Toyaina mangel walorifo. Oewa mamaya seina uamini. Mamalu, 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 oh Yehova. Patele sautaulanga patilo watua ile neya fiafi. Hallelujah. Tualo mato tamasi sese. Mato o mai mato te faivi inga ya te oelo mato watu. Faftailo wa fio maile ne ya fiafi. Mato langona oele atua. Mato fape ato i mato ni au ngai le au ngalo mato tama. Tuma watu ya te oelo vi inga ile ne ya fiafi. Tuma ule fatau va ya te mato o lau fana. Ono lo lava suafa Yesu. Everyone say amen. Faftai tatu wala mai lalo. Yeah. God is good. All the time. Amen. Amen. Yeah, to life for nefia fia. Tasi for your vainga ta wo ta to e kalesia. Amen. Yeah. Au na fo ya to ya la le. Taulanga ye mal sfulwa ile to nefia. Amen. Tala no ina lo mele ole sfulwa I mal taulanga yo. Tan no fo imanui ole to ya to ma. Amen. Amen. Ah. Ole. Tasi ase mau te fia fa malo se tato e kale sia nefia. Lua le konito lon tau peiva. Ai fa mele fa ipu fo le fitu fa mai. Ma ia taito tasi ma foa I e peo na filifili I lona loto. Aua male tinga, aua foi male fata wana wina. Aua ya lofa le atua I le ua foa I male loto malie. Amene. Fa mai e taito tasi ma foa peo na filifili lona loto. Amen. Amen. Ah, longa winga. O tato o male tonui. E tatau ona e foa. Amen. Amen. Ah, ai fa mai ole, ai fa mele fianga pa ia le to, fa mai. Tato o ma tato te foa. Ai tato te filifili mai lo loto. Mai lo finga ngalo, ia malo foi loto ne fa. Amen. Ai fa mai la ia isi upo luana e fa mai. Aua male tinga, longa winga. Aua tato te foa I male tinga. Awana I fata wana wina. Awaya lofa le atua I le na te foa I male loto wa mali. Ah, longa winga. Te iloa. Ilo o se tangata e fata wana wina oi. Langa yei mea lau langi fa penao na. E fata wana wai oi lo lava fingalo. Amene. Ei mea vavau iai oi ei mea vavau iai ya. Ai fa mela fionga pa ia le atua. Mai awana I o tatou. Awana I o tatou loto fa pena. Ai I o tatou filifili lelei. Ma foa ai. E peo na tusa I lumo al fingalo le tua. Amene. Amen na. E te o fo o pea ele fo I nefiafi. Wa matua, matau tia le anga le leo le ao le tua I lunga ya te o ma. Amene. Amen na. Ta pena lau fo, ta pena lau suloi. Ta tu te fo I lumo le tua nefiafi. Amene. Fire, the Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire, the Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire, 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 fall on me. Holy Ghost and fire, fire, fall on me. Fire, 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 fall on me. Holy Ghost
we catch His fire and carry His flame. Catch His fire and carry His flame. Let's change this whole world in Jesus' name. If we keep the fire burning, keep the wheel turning, we'll not be the same. If we catch His fire, sing it again one more time. Catch His fire, catch His fire, and carry His flame. Let's change this whole world. Jesus' name. If we keep the fire burning, keep the wheel turning, we'll not be the same. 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 If we catch His fire and carry His flame. Hallelujah. Falolo melo ao ne fiafi o talo fa pa ia tatou taulanga. Hallelujah. Le tuolo matou tamasi silese. Matou tutula I malawe kalesia mau au nai le ne fiafi. Matou siti atu ia te oi fuolo wa lofa na fa manui ai ia te matou ile nei vai asolo matou tama. Matou au nai ia te oi ala I laua fionga pa ia lo matou atua. Ia vi ia I oilo matou tama whamanuia I lau whanau na whoa I ne fiafi whamanuia foi iau au no le alufilufinga le tua ia le whoa ia lau whanau na ne fiafi au wai lima mawai ia lau whi au malau ngā ruenga lo matou tama anga le lei oilo matou tapo inga le ne fiafi se ia o oilo na whai wina fo iatu iatu oilo vi inga tu maulo matou whatawa amen amen. Si tatu sa. Alo matu wa chua. Matu te mo mia oe whaau wa wina lau whaau unga. Matu te mo mia lau whaau unga I whaau wa wina le ne ngā ruenga au auna ia te oe le etu. O le whaamane tunga I whaamanatu ia ia I mātou. Le tā ua ma le maua lunga o oe lo mātou atu. Wana e lawe ia lo mātou wola. Na e saungia me umai na I o mātou wola ma I o mātou maua tiri ai lava. Mātou te wala au ia te oe lo mātou tu whapa ia I mātou o malawa I tonu o le nei whani. Mātou te whapea atu ia te oe. O laua fionga pa ia e moli atu lau. Ia mātou taria ina ma I o mātou ia vea se me whamanatu ia I mātou uma. Le maua lunga lo walofa mo lo wahale le le mawai mo I mātou. Whau umai lau upu. O le amon mori atu. Ina I mawhai e, una whai o se mea tāua ia I mātou. Le sauninga o le whamane tunga le atu. Ina I o mātou talia. Ma I o mātou mautinoa. O oina saunia le ola mo I mātou uma. Amen. O le tāua o le nei sauninga. E leo sauninga e whaanoa no ai. Amen. O le sauninga e whaamanatu ai I le tangata. Ua suia mea uma ma I atei. A ole ngā luenga tāua na whaia e le atua. E au wala mai I lona alu pele o Iesu Karisto. E whaamanatu ai te tonu o le e kale sia. Le moni ma le whaamaoni o le alofa o le atua. Le mana alofa lea o le atua. Lea te soifua I o mai le so. Lea tatu te maua I pea le ola. Fetu tu na I le over le ola fetufa tufa. O le alofa o le atua. I le tala le tuspa ia. I le mo ke ne se fa I po lus fulmal fitu.
Na feta lai le tua. Amen. Na faia ele atua le tangata ilona faatusa. O le faatusa o le atua na faia ai o ia. A au tūna se upu e mawhaina tātou wa ai ia. O manatu o le atua e leo tātou manatu. O awala le atua e leo tātou awala ia. A whaina ua e whaafofonga mai i le upule na whaia e le atua le tangata ina ia whaatusa ia te ia. Na whaia e le atua le tangata ia pei o ia. Ia fōlinga ia te ia. Ia ola fōi le tangata na ia whaia. Ini whaamanu i anga wa saunia e le atua. Amen. Na whaia fo ia le atua le tangata, ia ola fia. Ia ola tausa fia. Ia ola oli i le atua. Ia ola vivi i le atua. Ia ola saunia alo le tangata, mo mea uma vi i ai le atua na whaia oi. Amen. E ka le sia aile i tu mau i le nā le lei. Amen. Le ola soifua le lei na whaia e le atua. Fōlinga au le lei na whaia e le atua. Aina toi ele lea lava. Ele tangata na whaia lava e le atua. Na toi wha le tonu i ia a tamu ma ewa fōlinga le lei na whaia e le atua lana whaatusa. Wanga sala a tamu ma ewa. O toi suia mai e ina. Fōlinga au le lei o le tua na whaia ia tangata. Ina ia fōlinga ia te ia. Aisha. Wanga sala tangata. O le anga sala tu wha solo mai lea a tamu ma ewa. Leo o mai le tatu au ngā tupura. Ai o e ka le sia. Na toi saunia e le tua le awala. Na toi tanga pena i le tua le awala. Le awala. E toi whaafoi mai ei fōlinga le lei na whaia e le tua. A ele i o ina nga sala tanga. Le awala. Oa ia awala. E ka le sia. E te alala mai o te ngata wala le lei ma au le lei i luma o le tua isa. O le awala na saunia e le tua. E ala ilo na alo Yesu Karisto e maliu ai. Ta pena e le tua i le awala le atu. E le o le awala te ngata. Fōa ai lo na alo e to otas. Lo na alo le lei. Lo na alo mama. Lo na alo ato otoa. Le isa sala. Le isa ngasala. Le isa whaale tongu. Ina ia suia al fōringa le anga sa ia toi fōi mai fōringa na whaia i ta ua le tu. Ua ne. Le wata sapi e ne a sa oi ma o malie i le alofa ma le anga le lei o le tu. Na maliu Yesu whataunu uai. Le mana alofa o le tua. Se i maua se tongi ola e mo oi ma. Se isa ili se tongi ola, se i wha mamama toi wha fōi mai. Fōlinga na whai ai tā ua e le tua. Wane. Le ua tātou taria, ua tātou sauni i wha maltunga le. E wha manatu ai le maliu o Yesu. E wha manatu ai le o tino malona toto. Na whaaleanga ina mapa o ele. O na isa. Ki tu whaafoi mai le fōringa na whaia ai ta ua i le tu. Ne whai mai ai le tāra le apostolo. Le ka le sia koloni. Tau te leilo ea o tau tino le malu lea o le tu. Wha manatu e le apostolo i le ea koloni.
Kolini cho tau te le lo ea o tau chino le malu le o le ngang pai. Ane o tatu ye. O le mana onga le o le atu. Toi fa foi ma toi tau ia te oe. O oe ma o le malu o le ngang pai ia. Toi foi mai le ngaluenga le. Toi fa manatu mai le tu spa ia. O toi fa foi mai ia te oe. Le nganga le lei le sa lei loa o no le angsa. Kalesia. Fa manatu pe ia te oe. O le tā ua fo ina le upo e tau longo ai. E sanga fa manatu. Ina ia iai pe i tā ua. Ina lofa leo le atua. Mana tua i tā ua. Le lofa fai pe leo le atua. I lai ma fai ona avese ina. Ina ua ma liu Yesu. Ua fa aura ina i tā ua. Ua fa mama ina i tā ua. Ua fa pa ia ina i tātou. Ua fa aura ina i tātou. E ala le mana o le totso. Yesu Kristo. Mele ne fiafi ka lesia. Tali tonu ma fa maoni fa mle tunga le. A e tau au ina le tino le. Fa manatu ya te oe. Le maliu Yesu malona tino no fa mauina. A e tau ma fa fo i le waina na fa pele. O le toso pa ia o Yesu. E toi fa manatu mai e tau. O umai ma o utinga uma. Ua fa malolo ina. O le mele le nei e fiafi. Le la tape na atu la ufai ngā luenga. E tu fai na atu ma tau au na atu ia te oe. A e maua. Ma na tu natu ia. Ma fau ia. Slow. Na tau ai le faula na malingi lona toto ia mama i taua o na tui i fao lona i tu na tui a le tau o i talofa le pale tui i lona o lona toto na malingi i a tato walai le vai na tafe mai ua tato mangalo ai Tauro matanga na fatau ai le sala si ana toe alanga ua taunu ua maea o i se talofa i le alo Masui o itaua ai ata toba aba ai le ai sona le te fia mana o ai o italofa ua polonga o nau le alofa lona toto na malingi i a tato walai le vai na tafe mai ua tato mangalo ai le satauro matanga na fatau ai le sala si ana toe alanga ua taunu
taunu ua mai Lona toto na malingi Ia tato olai Le mai na tape mai Ua tato mangalo ai Le sataro matanga Na fataru ai le sala Siana toe alanga ua taunu ua maea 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 Ole aretu. Ole whaaria lea o lea lofa e ngata ai alofa. Ole ata lea o lea lofa o lea tua i le matine ia. Na malie ato atoa lo na alo. E fōwai o ia e maliwa i mo tatu. Ole aretu e ngata ai aretu. Pe a whaatusa le soifua whaale nganga o Yesu. Ole waina. Ole waina leo il mana tocho Yesu. Le mana leo le tocho. Bo fa afeta fea i te tonu o le gale sia le tua. Leo o tatu tali tonu le ngā ruenga le tocho mamana. So se mea o mawhaia e le toto. O le mana o le tocho. Lea na whaalea o ngā ina i me uma o le soi fuanga o tangata. A o saunia Yesu maona so. O le taimi o le tari suanga. Tura Yesu male a reto. Wa whaafitai. Wa tofi tofi. Wa ia whaapea atu. Ina a ai ia o outou uma. O lo tino le nei. O uma na a ai. O ni si tia le Yesu o le ipu. O fetala iatu e whaapea. Ina inu uma ia outou i le nei. O le ipu lea o le whenga inga fau lea i lo toto. Na whaamalingi ina mo outou e totele. E whaamangaloa i ang sala le laula. I tatu sala. Le matua tua whaapa ia mai matua umalava o le atali e ina. Le whatu solo tino ma le whatu solo toto pa ia le. Ina ia whaamanatu wai pe ia i matua lo maliu. Ma lo toi tua mai. Ma solo toi fio mai i o lava i whaavau. Wa e saunia i fo i matua umalava. Ma wa ilo matua wanoa i le ola i whaavau i ne ua matua tali tonu ia tioe. Ma whaatua tua atu ia tioe. Whaapa ia. Ma ia whaamanuia mai i matua umalava i le reia fiafi. Matu tali no o Yesu. Amen. Tatu tali. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of
Sao mama le chula ile mai fafta ya chule chua le vai ngolas. Washes white as snow. We thank you for the blood. We thank you for the blood. Fafta ya lo choya cheya. Ya le ngol fafta ile chua. Wa ya wa sauli el fal changa mo le changata. Eta tono ma fajo chua ile chua. Oh, Jesus, it washes white as snow. There is healing in the blood. There's healing in the blood. Wa to some le totole ole le yo ke so There's yesu. healing in the blood. Hallelujah. Oh, Jesus, there's healing in the blood. Oh, Jesus, it washes white as snow. There's power in the blood. Ya le man ma chau chia. Fale au ngai nai. So sengal wenga le chino malgal wenga le fili. Jesus, there's power in the blood of Jesus. It washes white as snow. Oh, let's go to yes. Oh, let's go to yes. Oh, let's go to yes. Pata sile wao ave sau patia teia. La esa macho chala lo macho watua. Na le loto le malenga ngai fafita yatu ya teo. Awa oe saunia mo imato. Le fa na o tangata. Ona oe te tau yai lo lava vi inga mal fa manu. Awa ola wo fiona e saunia mo imato. You're worth it all. Hallelujah. Father, we thank you, Jesus. All the saints and angels And I join mana tuna tua. bow before your throne. Join te batu le sauninga na whaielele I Kalvario. All the elders Nei langona I le nganga o le whawita I a tea. bow before the Lamb of God and sing. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Sio ao. Whamanu atu lolo to. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you
Patasile wao. Moli ai lo loto va taia te ala lo pat. Ilo molo watua. Le mato pati va taile ya choe. O me we fire. O me la e fire. O me we tapene. E tu mo watu lava lo vinga nei se o le fa va. Ai alanga fa na wele tua. Amen. Ya lala mai lalo fa tai. Mele me se pati mo tato au. Olo fa wau tato o asortina. Olo no vinga. Olo tapena mai ai te mai fa o mai la sortina mai lama yas. Ya ole fifianga foi le lo loto. Ona o se tau sanga esele nei o lua sortina. Pa wala me ese melta sanga nei. Na uma me alo fa motina alva ya solente nei. Ya ole tatalo fa wau pe mo lato. Ya ole vi ingale fo ya ile tua. Ana ni so fulanga ta we fi fa lo atu ya le o fulanga. Ala vana u fa fta yatu. Fa malo le ngalulu le tato o finga luenga. Ila man tele me lo finga i maltato e kalesia le ngata fo ilea. O tonu lava le tato ngaluenga. Ava ia lava le sangi mai mana ngalu e mal tutu mai o tau au. E a wal tato ngaluenga fai pea. Ni me uma fai ono le atua e le fai ono le tangata. A tato fai me mo le atua malona filinga. Ona mo wale tato le loto fa fitai ma le loto fa peane. Fia mo wani si asete le tato te au na ia te ia. Ona le fa tu saina me tato te faia. I mena faia le atua mo tato. We can never comprehend or compare what God has done for us with the things that we serve and and do for His kingdom. Mo mele mo le toilenga fa malo, malenga fa fitai te winol tato malune e fo ilava ile tolo na lava vi inga. Ele ngata alfa mata ngofina alfa o wina ele ngata ina ia tato ofisa fo ilo yel tato fale o lo fa peo na fa mautu yel tato e kalesia ia na proclame fai ele ngata fo ile ia o ia le o fa peo na fa atino mai yel tato e kalesia fa pertania malta o le asa ia o le nganga le ele mfai tu ila le ngata fo ile o fo alo ia ni se fulanga ta u fia fa ilo atu. Ya olo fa
so tina le nei tau sanga lua afe lua se fulu mai fa ya o vi inga fo lava ya teia ya tu fatasi o au le wanga i mai tai o meves ya wa lava fa moi moi o tina o lo stoy Hallelujah. So pate vi ia le atua nei a fiafi. Ia le atua whaftai fo ia wanoa whai ona wha uma matu au te mai nei a fiafi. Whaftai te le lava mo tau ia a ole a sauni atu le group 1 mo le lato siva whaitanga. E ta ua whapea. O Yesu o le wo morning lava a tātou. Amen. Mai sau pate vi ia le atua.
Avse se pati mo Yesu. Hallelujah. Le asone le aso Pentecost. Afa mai le pesele la fa sa pena me la uso. Ma Yeshua. Amen. Oh Yesu que vice. Avse pati mo Yesu.
doesn't want to. Tu fantasi wow avec ses parties via il est tout. Ni jo taimi na le nganga le tua. Na te whamatala ina. E me mamana tau le tua. Ni jo taimi le mawhai upol tangata. Na whamatala ina le leo le tua. Malona mana. Angai malte ato au. Pia na whamana tuina. Ile lau langi le nei aso vapito. O le aso Pentecost. E le te whamana tuina i seisia so le tausanga. I te tono ka lena kawisiano. O le aso ta ua le nei i lau whatuatua. O ai te mafo ia na e wawa ai me si sila mai hai. O lo tau whamatala i nga toile me na tupu le aso le nei. I ena whatatali ma wala watu i le tua. Ai moni ama manino le upo le tua, i le nganga le tua. E sua maria me le nganga le tua. When you understand about God and how God loves us, even though things in life we can face the challenges, sometimes it's so bitter. Sometimes we cannot understand the challenges that we're facing. Our surrounding and the things that comes our way, we cannot comprehend. But when you understand how the Spirit of God works and His great love, it will touch our heart and we will understand the love of God. Ai tula ia o suina la nepes e sua maria o yang pai. E sua maria
Pai mai o lo mātou atua lele. I loto lo mātou atua lau whana. Au whamanatu lo mātou. Mawa i atu ma. Manatu na tuatu. I le aso ua whapea. Ona whamanatu ina. E le laulangi Kirisiano. O le aso le na wina mai ai le Fisoswani City. Mo i mātou. O e whātou tua matale tonu i atau. O le mātou walau. Ia mātou langona ina i o mātou loto. O le na o se upo e mali e se whalongo. A ia whapeo na moni o mātou loto. A wai moni o anga pai. O lo iai le menei, o lo e loto lotoi le menei. O lo iai lau whao unga le menei. Mātou te langona ina i le fionga wa oe lo mātou odi. Na tusi ia le tusi pa ia nei. Ina ia mātou malamlama i le atua le tama. Ma meo le malo o le langi. Wa tāpena ina mo i mātou. Mātou te whawhitai e lau upule nei a fiafi. Ana tua whaltama le alo ma le nganga pa ia. Amene ma amene. Ia lala mai lalo whawhitai. Ia. Tua mai se pati mo le tātou au. Tua whalea se pati mo mawhtanga tina. Ai te ma mātang o fie. E pe ona whaatino ina. E whautala ina ia se avea ile nei a fiafi. Te tonu fo ia. O le ale alu ese ma le autu o le nei aso. O le aso Pentekoso. E wai le whaalua i le tausanga. E tasi ale aso. E le ngata e tasi le aso. Alo whamina tuina e le laulangi o le au whatuotu o le aso le nei. O na o le aso tau o le nei. Ai mwhai ana whautala se avea i po se tatanoa le nei aso. E whapia. O mena tutupu. Ai le yo o i le aso Pentekoso. O mena tutupu ai le yo i le aso Pentekoso. A wanga i atu i le whaataunuina o le folfolanga na folfola le li o isu ke wiso. E pe on whamana tuina i le so. E ei mena tutupu i le aso lea. Ma aso ia. Ai le yo i le aso lea. Amen. Tumna ola ina i whapea ona e manamlama mtata no atu i ate oi. Ina ia mawhaia ona e manatua le aso le ne. Amen. Ona o le aso ne, o le aso Pentekoso. Sa whapea ona fola ina o la iei le aso e awina mai ai le Fisoswani o le ngangpa ia lea. O folflanga umana le Yesu ke wiso. O lo whaatatau i le Fisoswani e o mai pe atu ualo na uso. Ai ina o maliu le Yesu ke wiso. Pe o ina pe ua. Wa ese la ngona o la uso o pe o umale la tau wha moi moi. Pe o le aise si sa taita ia i la tau. O le fo ise se toi wha moi moi ai. E a mai se wha la e au ma se wha lotseli ia i la tau. A wale taita inga o i la tau. A wā mea sa wha pe ona awa o ina i la tau e le li o Yesu ke wiso. I le aso la le nei. Sa e mea sa tu la i mai ai. Ona sa wha pe ona iai e sa moli mau i le toi tu mai o le li o Yesu ke wiso nei e wotsi. E iai ia mo meo o a foi o tau samaanga wha i utaia. Na tutupu i le vai tau lea, ai le i o i laso Pentekoso. E mana tu ai mea ia. O memo mua, sa o mai uma ia tama whanau Israelu ia tau le lea ma tamatani. E wha manatu laso Pentekoso le Jerusalema. Ina ia mawhai ei o na lātou wha manatu ina tau samaanga lea. O le Paseka. Al whamana tuina o le Paseka po le Passover lea. E whamana tuina i le aso lea. Nau ese mai le whanaunga Israelu. Mai ai kupito i le mea sa nofo polongai. E whaperetania la e tau o le Passover. Lena so sopo i le angelu. Ai le fasiotia e o lo i tono fale i o vali ina. I le toto le tamai mamoe le sa whapeona vali ina. Ia whai tō mala au whalava o le whai toto. O le alanga iei la le whamanatuina o le aso lea. E tau, o le tau mawhitanga po le tau samaanga, o le Paseka, po le Passover. O le Passover la, waso sopo loa. Ai whasamoa ngai tō ina, esen mga il whasamoa tō ina. Whamai, o le Paseka. Amen. O le Passover la, o le tau mawhitanga po o le sauninga lea. E whamanatua i le mele sa whapeona o ese mai ai kupito. E whamanatua la,
le anga le o le tua. Ai sea, na so poi le oti. Ai fa sa wina I la tau. A tau te loa, o le so tonua lea, na fa sa tauro ina I le li o Yesu Keriso. O le tamai mamoe le na fai ei, el tau maftanga le o. Na fa sa wina I la tau, na so poi le oti. A le so tonua lea, na fa manatu ina I le paseka lea, o le pasa ua, na maliu I le li o Yesu Keriso. Tamai mamoe le na fasi o le whenga inga tuai. Ai maliu ma fasi o ti ai le alo le atua le whenga inga fau. Na fasi matea le manu I o le whenga inga tuai. Ai maliu le alo le atua I le whenga inga fau le aswa lea. Le whamana tuina o le paseka. Le aso le whamana tuina e kerisi ano. O so sopo ai le oti mai ate oe. Pea e tali tonu le mele na whaia le li o Yesu Keriso. O whaola ina I le tangata. E whaatua tua ma te tonu I le ngā luenga mahe ana whaia le sātaru e le li o Yesu Keriso. A le tae ao le aso saa le aso tolu le ntoi tu mai. O le whaamana tuina lea, o le tau samaanga lea, o le first fruits po ulua I fua o se lenga. E mana tuai, o le ulua I fua lea, o mea fau ia na whaia lea tua. I le toi tu mai, a wai le isa sin toi tu mai na ye woti, na o Yesu Keriso. O le whapea o ia o le ulu matua o mea uma, ngā mua fo I toi tu mai. Le toi tu le o toi whaatutuina mai I tātou, e ala le whaatanga o sauni ala toto Yesu Keriso. Ai whanongonongo mai lai ai. Ina ua fio le li, ali o mai laso Pentecost, o leo tatano atu e te oi. O mea na tutupu ele I o I laso Pentecost. Le ala o toi tu mai le li I laso tolu. Whaali ia Yesu Keriso ia Maria le maketala. Le te mai taile na ulutina uina te moni ai whaasa o loto Yesu. Whaali I wahenga ia sa whapeo na watu I tua pā maanga I atu I mau. O mai fo I tala noa mai au so. Ai pangalea, ele o tari tonu wale au so. Ai lele I tupu lalea, ele I o mai la so Pentecost. O lai whanongolongo iai, ile mareko sfulma leono. Ala fa ipo suma le fase e otu suma le valu, la fa itawina. Se e whanongolongo langa o meia na tutupu. Ai le o la so Pentecost. Amen? Whanongolongo fa ile la fa itawina. Mulmuli ane o whaali mai o ia to atino ma hulu ma le to atasi o tau oto I la tau e ai. O na oa ia tawai le o ia ia te I la tau ina o le whaatua tua I la tau ma ua loto maa. A wa o le tau le tali tonu ia te I la tau o e nei loa o ia ina ua toi tu mai. O whetale atu o ia te I la tau. O atu ia o tau le laulangi uma ina tala ia tu le tala le le tangata umalama. Whatai. O le whaatua Ya, tua. whatai dira, le la o mai mantu o lele o mai la so Pentecost. O le woto tu mai le li o Yesu Keriso la so tolu. O le wo faali. Pete iane. E o mai Yesu o na ia o I le lona au so. Tofia, to sfutasi. Aisa wale a tola au so. Ale wale o to ye yuta le na faala tai leli. Amen. Ah, o mo mai me le yo e yo la Pentecost. Ai o mai loa. Ai fa pe mai lo tala leli. O tangata nei. E le taliton, le fatu tua, to e loto ma. Amen. Amen. E te loe, o e alala mai fo ipo e whanongolongo mai. E ia me I e toru tangata. O le fatu tua le taliton, ma al ma faufa. E ti ngā lava na wawai, o le woto tua mai leli, a le ufani Yesu Keriso. O le lava le taliton. Fa mai o ngai ha o I le ia la tau. O le mea e whaingo fie wha ona poni na o te ngia Yesu lau whaengale. Amen. Aisa, o le o mai whaarotanga. O le o iei le atua o toi tū mai ala ia Keriso Yesu. A le lawa le te tonu le whaatotua. O ngai a, e le o makala le mawhauwhau. Amen. O le mawhauwhau tangata. E le o mwhainga wawa ia tui mea whale nganga ma mea o tino mai. O na o le maliuma le toi tū o le li o Yesu Keriso. Amen. Se ave sau pate vi ia lele amele ale fe mai nga umma nga wa ipe o tengia le vaenga le o nga famai lo le tala Yesu I o to watu e fainu umalava so ia to watu tala yatu e fa fe fea o nga on kanga ka ko sukasi e tala ile la langi ato fa fe nga fai ai fa longo fole tala Yesu nga ko fa popo ko nga so inga I fa lo tele nei la to fa mai o meia e fa mau tu ina la tala le fa ya tu ya to
O menge to te loai, e mo i au tala i whea tu e te o tau, e ngā ko se furukasi a le whaia. A le wha mai, i o kou waku le lalolangi uma, ma ka la ia kua le tala le rei. E whawhianga ole ko furukasi le whai. Whamari ka la Yesu, o mea tau te loai mea. Whanongo fwoi whaawawina o le a fwoi o le tala lea a Yesu i o nau so. Ia, Ua feta le tufo o ia ia te ila tau. O atu ia o tau le laulangi uma. I nā tala, i atu le tala le i tangata umalava. O le whaatu atua ma paptisoina. E whaolaina ia. A o le whaatu atua. E whaasalaina ia. E mulmuli atu fo nei whailonga i e whaatu atua. E tutuli i la tau te moni i lo ingoa. E tau tala i la tau i ngangana fau. E whetanga fo i la tau i ngata. A whai fo i la tau te inu se me otia. La tau te lea whaina i lava. E whae atu fo i o la tau lima i lunga o e mamai. Ma wha malolo ina i la tau. e whare lei mea i o whola lei o Jesu Keriso. A le lava e le te jonu, le whātua. O le lava e malolo ma fufa. O foi langa le i o le asu Pentecost. Whamai, o le memo mua lava, tutuli te moni, e le tupu mo mua. I whainga lotu le na i le whainga tuai. E le iese whai whiau kuri ke mongi po se mālosi sa i tono le kalesia. Ngā ka pua i lava mausi taulanga i le tua. A le o whola i e Jesu. E tau te tutuli te moni. Aisa, o le fili le lo whengai ma le lo langi le taimi le nei. O lo iei lo fili, amene. O lo iei le o lo whasangsanga ma ia te. O le aso anga e whaola inai. O le aso le anga whasangsanga ma ia ma satani man au ia te. Aisa, o longa manga onga ia awange e o le ola whawau a whaia le li o Jesu Keriso. E hala longa ma liu lunga le satauro, amene. O longa ngau ta ina ia te oe. Awange e o le ola whawau. E manga o ia ave oe i le mea o lo ia il whafangonga e whawawau. Amene. Ai whanongolongo mai le nei tuasu. Ia e tahafi maulo whatutu. Aisa, o le walulu winga le lalolangi vai tau le nei. A le maulo whatutua. Langa o lo unga lue a ia le me lilo le amio le anga. Sa akangi le manga au. A le mai, e ko ke kukuri ke mongi. O mea ia e whai e tangata whatutua. Amene. E le ngake ngā. Whamai le siang kale. Whamai, e tau tala foi o tau inga ngana ese. Vai o mea o fola i tangata to sumatasi. Ko su kasi o fola i mea. E renga te le whamai e le hawhainga o tau. Pe o tau sangata. Pe ingo se mea onga. E le hawhainga o tau. O mea long kolo ngā. Maka li ele kai mi ngā whatei paulo ngā saule o paulo fo le ilunga o le au vai. A ke uwa vai a kunga o le kafurefi o ngō maruru le fiafi. O mani lili lau so o kafurefi. Ai vai aku. O mau mai le ngaka le limo paulo. A le ala veka la ngō paulo i mea kau le tua. A la e mau le ngaka. Whamerika la le sivanga. Paulo le ngaka. A la ala veka la ngō. O la veka keri po la ke me pa uai ma malongo lo maoki. A le iyo o se oki ya paulo. Nganga ngā paulo lulu pa ua sila ngaka amele. Ma koe whaawawa ia lang kala ngoi mea kau le lang ya amele. O whaamaungia i le upo le tua. Malonga wha. Whameme longa wha. E wha he e fo i o kourima i lunga o e mama. E malolo fo i lako. Amele. A ise se ma i la fiafilingi. A wha pe o ma i longa mawhawhau. Ma i lo kingo po la lava po lo loko. O la fiafilingi e whaamaungia i le kala lea. Amen. E le ngā ma i o kingo. Ma i fo le mawhawhau. Longa winga i ise me o kinga i lo loko. Pese me le o yese loko fa mangalo ya ke o le ki felo ya le ki ngalo loko o yele manga i le upu le amene. Fa mai lo le kala le o Yesu Keriso. Ah. O nga manga ya la kala le le nga fai nga uso. I lunga lava o le avea i le po le commission le. Le ia i le mate yo le lusu malval. Ai manga ya la lu fa longlongo i le fa o nga upu ya o upu le o Yesu Keriso. Fa longlo foi la fa tawina ia le mata upule lusu malval fa molmole Ona maliwa nei leo Yesu o feta le atu ya te ila tau. O tu ina mai a tau le pule o malava i le langi ma le langi. O le nei, i oto atu e whainu o malava maso. Ma papati so atu ya te ila tau le suafo le tama, ma le atalii, ma le anganga pa ia. I oto o atu ya te ila tau i a tausi i mea uma. O ofa i atu ai ya te o tau wha autapoi. O te ya te o tau i yaso o malava. E o lava ni ngā taanga o le langi. Whanong foi lei, whamele tala Yesu. Wa ya tau le pule. Amen.
wa ia te le pule o fo inga mai te le pule le manosi le sai o fa mai Yesu le wa I le mafai le sai o le wa ngai le pauli le ngai o le wa ngai mal malama le fa mai tala Yesu wa mai ia te le pule I le langi ma le lalo langi o mai lo o a le lava tu le so le lava le o kalikong le lava ka ma fo po le ai fika le li o Yesu le fai mai amen onga e ye le mea o ta pena le li o Yesu ke viso po lo si la fie le li o Yesu ke viso a wo uma le fa senga le tua mo le amataino le kalisia amen fa long foi la ye le fa fai upo e valon ta upo mo onga le tala le ale li o Yesu ke viso ngai fai onga o so fai upo e valon ta upo mo tu senga luenga ai pe ta I o le mau o tau le mana pe a fio I fo le nganga pa ia I lunga ia te o tau e fai o tau mamori mau ia te o Yerusalema mai o tai o malama ma Samaria e o lava I tulu inga o le lalolai ai va vai e fa mal tala Yesu ele ma fai onga ko faia ile kaiminga I langa le ko kilo o tal jonu o le lava malolo ma fau o le lava ke ma fau fa tangata o le lava ke ma fau lo kanga ka kwai wana o fa fita uli le tono le kalesia e ke sau le li alo ma fau ele o ato to ona fa mamaina pe o ina le upo le tua o le ai fai mai ma fau ke minga I fai inga le ha ke ngofo mai fa pe ia ele le ya o sa o le ya o Yesu wanga ia pa ia mama ia ka ikangi ia nga si ki a kongo fa le kong wala ngi ki a kong yo vo singe ko inga la lo ma ko I fa singe ko inga la ko e se fo ia nga ia winga amen o ma fau ia amen ai fa merka la Yesu ko kile ma fai le ngakule to te ma fai ile manga le pe a fiu I folunga fa mela ia o ko ke ho ai ko fa tali Jerusalem se e fa o funga ko ile manga mai lunga e alanga ko wola fai inga e alanga e ola masa salo e alanga e ola le kalikong e alanga e ola le sauloko onga ele o mafai onga e fa tanganga ile manga le ngalue atu ya te amen amen fa mai Yesu le wa mai ke al pule o mai lo yo ai sia ele ko ye I o le malo ser ki Apolo I le pule o le wa I le kanga ka fa lainga le pule awa o le opure fa merka la Yesu e muli aku fa ilonga ngai ya auto o isi kanga ka o ka mo ma ka fi kuli solo ile me ye fa ilonga le ai o ka umaya o le wa ile va venga o ile fa ile va venga o le ya ka mo inga le ai e muli aku ya oe amen so si kanga ka fa tua lava o me ye muli aku ya ke oe amen o foi la fia feeling ele ka wala ku se fa fia o ka lo mo oe fa mai e muli aku foi fa ilonga ngai ia fa tua amen a fa ele fa ko inga ele muli me ia amen ale fa ko kol fa ele muli ai peki a kongo pola ele muli ai sa ngal kanga kai fa tua kanga kai kong amen kanga ko ngai lo le pule le wa mai le li o Yesu Kristo amen kanga ka fa ofuinga le mangalea le tangata wa ngai lo le pule le ai sa wa amai Yesu la ngai kalesia wa foha I mai la ngai kalesia wa mai e fa totua e muli atu ye fa totua ele muli ka le fa ko amen ale me ngai fiafi po ngai kuas ke lo o le wa ye le malo silia fa mai e ya ke ko o le mangalea o le mafai onga fai e mea power is the ability to get results e alanga o mai e fesuia inga o ngole manga leo le nganga pa I le tu amenge o le mea le I loe la uso le mea le fola ia I lako le nga fea ko I lola I el mka mo fa mai e o mai la o le aso Pentecoso e lima se fulu ia yaso le winga leo o le opu le Pentecoso o le lima se fulu aso le nga o ese mai o ia kupiko te no mai lo I mongo Sinai le la fa mangako I fo la ko le aso le o le pe o le wa ese o mama ese me le Filipo o me sango fu polonga o ngala ko ka penga inga lo le o ka mo fkanga le e kau
o le Pentecoso po Shavuot. O ila, ei loai, e manga ko ile le o le kua, ile mele wa o mai ai. Wa lima sfuluaso. Mana tua foi la tala le di o Yesu ke, foi kala Yesu. Afa pe o kialu, ele umia e a winga mai lole so songa te o to. Amen. Ko ke loa e fa se fuluaso. Nga fai ele nga luenga kala ia Yesu, ma fa amalo si au longa au so. Fa longo foi le e moni mau le fionga le tua. Mango foi o le Pentecoso o le winga o le lima se fulu. Amen. Le ala e fa se fuluaso. Sanga lua ile o Yesu ke wiso na uso. Ma fa lo to tele ma fa manatu ai. O le la a winga ma le so so. O le la ai le aso. Lo kele. Ele ko umi wala kala le ele to umi. O nga o me le lo so so ngi le ya ke ko. Amen. Fa longo foi le la fa ka winga ku mo mo le fa mo le fa tau mai mera. Ua mawai lona tinga. O na ia whailo atu lea o ia e ia lava ia te ila tau. Ua toa soifua mai. Ua wha amao nia i whailonga i tele. E whanga puru pō wei loa ai o ia i la tau. Ma na whetara i atu ia mea. O le maa lo le atua. E whanga furu. Vai, 40 days. Whanga il whapalangi ki ria le. Amen. E whapea. Pasta o whenga ke hanga iai. O leo ke hanga ia kusei a ko limas furu se e kalkongo. Awa foi la o le Pentecoso lona winga o le limas furu. Mangola, e faz fulu aso ia. E lei fa manga ku winga kausa maanga o le foi o le Pentecoso. O le aso Pentecoso. O le aso a fa manatu. O kau mafakanga po celebration ia fisi fa Israel. E ka o le Pentecoso. Ai le o se aso Pentecoso o le aso ngei fa pe o le aso ngei nga awinga mai ai le nga pa ia. Ai le nga fa ingo ai le aso ngei o le aso Pentecoso. O nga wa awinga mai le nga pa ia le ai. O le aso ale nga fa mangaku lava e ka nga ka yukaya mai le amatanga le ke minga be singa mai. Amen. Le aso Pentecoso. Le ala he o lola e fa se fulu. Ai va vai ku lo ka nga ka. Wa va ku Yesu lunga le langi. O le la ku kuma kilo. Au kilo ala ya lo ya. Ai sia. O le sa fa pe o la ngofo mai. Se fa lo ko kele ma kai la so olengei. Se fe lo inga le langi. Ma ya o atu le tala le I tulu inga le langi. Ale va vai mai. Wa va ele li lunga le langi. O le la ya tilo o mai lunga. E fa ali mai lo angel. Fa mai lo kala angel. Tanga te yu tai ai. O la e me ko kia o kilo ai. Fa mai e fa pe nga au winga o ia. E fa pe nga fo nga ko ya fio mai. Amen. Le la ia fio mai le o Yesu Kristo. Le ka ke fa kali ai. Amen. Ai ngo ho o la so Pentecoso man ko foi mai. Ia ko ngo foi Jerusalem. Awu ko ke ese. Ka kalo inga. Ko ke longa la. Le mali e o va ku le lima sa la u kanga wa ku oe. E maka. E le ko ke len kanga ka sa fa kali maka kalo. E fa pe nga o male kalesia. E ele mele loko le kalkong. E fa pe nga wadu. Ya. Si ka ko fa kali pe ko sa. Amen. Ya me si le ka ko fa e nga wadu le ni wa. Ya pule lo kanga ya la ya me fa. Amen. Le ai. A o fio le langi. O le fa ka nguinga le solea. E fa manga ku ngai le ka sa maanga. O le afo o le Pentecoso. Le langa o lo ka kalo. Fa longo foi la fika winga la le mo ni mau ala tu si le lua a tu si ngalo ngai lo. Al fa mo se ka o kulfa. Ia. Wo atu fo ile aso Pentecoso. Fatali. Fa mai ya wo o atu fo ile aso. O le ana solea. Ele o se aso le nganga pa ia. O le aso Pentecoso. A le aso kongo le fa mangaku e tanga te yutea. Fa wa fika winga. Sai ai umalava ila tau le me tasi ma le loto ngatasi. Ona fa fo se mai ai leo le ta'alili mai le langi. Pe se io se matangi wangi tele mai. Ua tumu mai le fale sala tau lofo ai. Fa kali. Mai a ola ko yai le me tasi. Ma le loto e tasi. O nga fa fo se ira. Amen. Amen. Ke longo mea le tua. E fa fo se ia. Le menga ka wa venga. Le menga mama fa ya oi. O ke fa pe a ke oi. E fa fo se ia nga si kia le le menga. Fa mai a o yai la tau le me tasi, ma le loto e tasi, ma le nganga e tasi. Nga fa fo se ia, suddenly. Ke langa po le hafo ilo le kalikongu malo loko malo.
E ia le me ke ia o se ia o le i mai ke ia. Ai fa pe o ye mo ia ye le. Ia ke mi foi le ke i foi le ka fa manga vo e fa mai. Nga fa pe fa o fa fika ile ko bo ka ola. Nga fa pe ka I ka lo ka la ko le ka ke la ko ka ke le ko vai sa ka fanga. Ai me se maka so ka ko ru ka ke le ko vai ile. E fa fo se ia. Amen. Vai o ke wo ma ke mi fa fo se ia o. E lo le lo mafukanga ma le. Ai sa e fa pe nga e fa pe nga fo lo ko e fio mai. Amen. For me, oh yeah, nga for set ya. Suddenly, ke longo ele mele fa kali le lang. If I for set ya ngale ko va ya oe. Amen. Amen. Kango u lima ka o ka fa fe ya. Fa for set ya si ki ka ko le. Amen. Ava ile se le manga ya. Amen. Yo, amen. O ke kango fa pe fa lima pe lo lima mo ke le. E fa fela nga ya lu pe fa pele maula o amen amen si o ka ka kongo I fa fo se ya la fa ma le fio mai fa fo se ya ngai le bo wa ngali yo ai le ka ko mo ko o mali li o ngole li ai mo mo ya ko ka ko amen amen ke va ya ku lo ko inga le ngali wa la mo ke fa pe o tati le mo ke ka ma ya e ka fa ka wilunga ai sia e mo va nga le ngali li o ya Kristo amen ai fa pe nga mali o le ya Kristo ya lu pe nga o la ku amen ai sia la nga wo o le kai mi le chua ai fa me fa fo se ya o la me le fa fo se ko fe ka vola ya Ona fa po se mai le o le ta alili mai le langi pe se I o le matangi wangi tele mai fa mai e pe se I fa mai o le solia ngale ngolo nga falongo inga ai le lue se mea e le se mea lue kai pe o makangi vo la ie wangi mai fa mai nga fa fo se ia o le mele nga ngonga o amaka o nga maka nga kanga senses o kanga kai mea le tua o kalinga le ngonga mo mea o falongo ia le ka lili le ele ngonga mo o la lave ku mawa le ko fui mali o leso ale fa no ku le ale se mea o lue pe ye se me miloi no me ale kuwa wo ile so fa ka ngai esa la ngo me ale ku fa fo se ya o me nga ke ka loi ele umilu moletu e ke fa fo se ya nga vai ha kwai wa vai ha kwai ele swinga ai sa o me le ko e fai le kanyo le tua amen fa me fa fo se ya ngala ko la ngonga inga fa wa foi ua tumu mai le fale sala tau no fai ua I lo foi la tau lo fai vafi e pe se afi o vai vaina ua no foi o la tau lunga tai to tas ua fa tu tumu ina foi o la tau uma ile nganga pa ia ua fu ai ona tau tala nganga ese pe ona foi na mai le nganga o nganga ia te ila tau ai va vai la ia fa mai ele ngaka nga fa fo se ai fa menga la ko la ngonga inga o matanga tanga ia la ngonga ma fa la ngonga o tangata now the human senses become alive to the things of God ele ngaka wala ko fa longo a wala ko la ngonga inga ai fa longo o kumu amen ese ala kumu me ai e ki fa longo ku pe ai fa la pe o kai via amen pe le pe o lo ia fa solo ako pe ngi lo ile fe o fa solo ako lo manga amen pe o lo ia ele winga ngalo bunga lo ia pe o fe kolo fi solo lo lo manga amen la o mai lo ilo isu amen ale kumu le nga kumu ka ngi ese alko inga kumu le Faminga ku kumu ai elenga kanga la ngonga uma la ko anga fa ku kumu inga la ko ele itupu mo ele ia mo ele ia ile fenga twai le fa akupu ile fenga fo ile aso pentecoso le aso o le tau sama anga fa iutaia e ka o shavot ele masfulu aso fa manga ko ile ese mai o ile mesa ngofu polongai ai mang o le fina ngalo le tua ia manga kua fo le kaka ai va vai me le tua e fai me fa manga kua ia te o ma o saunginga ia
Ia manga koe le kangaka iutaia. Le aso ngā li lingi mai le nganga pa ia. Whamai o ngā li lingi mai leo le nganga pa ia. The first time. Ngā fola le li o Yesu Keriso. A wa whakaunguinga le aso lea. O le aso Pentecost. O mai le manga lea. Leng whamai ai. E maua fo i o kou le manga. Pe a whio ifo le nganga pa ia I lunga ia te oto. E wawaila iai. O ngā whaai leo le nganganga. O ing whawhanga waile kalesia le whenga inga fau. O ile wala yung kaukakala tangata. Ile ngangana o le langi po le ngangana. E mawhaiau no fisota iatu si o manga o le langi. Le ngangana fau. Le nga whamea keo. Kukuli a kou ke mongi. E kaukakala foi o kou I nganganga fau. E kou ke ingu foi pe kou ke ese mea onga e lea whainga o kou. E whae e foi lima I lungo e mamai. Ma whamalolo inga. O mea iau fola le kalesia leu whawhangau. Lenga whangau I le aso Pentecosto. Lenga whawhangau inga I le nganga pa ia. A kou wawai le mea ngā tupu le aso lea. Ngā makua I yofo kāko. E lenga ka ngā lātou la ngona ina. Ngā whaalonga o mai ai. E ngā lākou whaalonga inga. E lenga ka ingo wa lākou I loa le nganga le li. A ngā lākou vaia. E lenga ka ngā whaalongo. La ngonga inga. A ngā lākou vaia. A o mai suinga ala le nganga o le atua. E le nganga anga I lalo. E lo uma tangata suinga. Mea ngai whasile a kua le kanga kai ake oe. Ai sa mewa e suia. E ke lei whape ngā mumua. A le mewa le lei eila wamio. Le mewa la yonga e alofa mai. Le mewa la inga e kalango mai. E kalango mai. O e o le tangata wa ilo. Wha mangalo le tangata. Le mewa e kalango wha aloko kele mai. A waso ia. E kalango mai nga lo kalango wha olunga ki wha misa. Misa awa sui lo kalango. Aisa. A le manga le fesuia inga mea. Le nganga pa ia le whamai ngai lunga ia I la tau tai tō tasi. O le whai lunga ia te oe. Aisa o le folfolanga le o le nganga pa ia. Whamai e le iloa le lalolangi o ia. A o tau lo ia. Amen. Aisa langa o ia o le persona lona tolu le ainga tua. Amen. O lo ia te oe. O lo ia I tātou. O lo ia I. Amen. I tell you. E whaisi ke leo lau launga ang kāpenga I le whiawhiringi. Wa uma whainga whailunga me fo lele koe ke makamaka mai e. Ananga le mwhainga o walunga le mwhainga o koe launga le mea lea. I sesi aso. O lau launga leo ke launga koe ki oe. Leo ke launga koe I kuspa I o ke leo launga koe sa kāpenganga. Ai sa langa kāua le aso ngei. E kāua ia ke oe kāua le laulangi. Ai sa o le era ngei o le hanga pa ia. O le vai taule ngei o le nganga pa ia. A o mai ngā ese le nganga pa ia ma le lalolangi. Whako awa aile le lalolangi I se kūlanga le manguia o la ho. Iai aisa. Langa o langa whesoswangi lea. O langa polo misi lea. E tāua oe le atua aisa. O longa nganga pa ia le olo iai a te oe ma. O lo iai to tono le kalesia. Ia whataua ia te oe. Ma ia e ngā lua tusa ma le mana lewa mai langa e kalesia aisa. Wa uti aso. E leo ko yangi aso. La wolo uso tamato whawhine. Awa ke whakamala. Aisa. A o male kai mea yeri kai mea laso le li. E le ko yei se fofuanga saisi. Nga le tua amalanga pule tu tasi. Tu lai mai ohe o le tangata o le tua. Le wauna le tua. Oe o le atalima le fina o le tua. Wa fuwai a te oe le mana lea. Hallelujah. Whamainga la koiloa. La koiloa. Ko ke lo kau ke le kau yo Salema fes ka ko sa nginga ile tua isa. O le wai lunga ya ke oe. O le e Australia. O le Samoa. La Amerika o la Afrika. E va e ku le halu kala le ki nganga malosi sa wanga la wa yai komengisi. Ma le kau lo fainge. Ala fo ya lu ma le kala le le o Yesu ke so isa. Lo fa sanga. I ka mai le fili ya ke oe. O ele o lo un me la kasi le lisi al ki Apollo. Ma ave se oe. O nge ka lau o fa mo ngamba li wa Yesu ke riso ya te oe. Al kala fia wa ya le so so ngi sili. O le nganga pa ia le o fo e mo oe. Ya e loa ma ia ya o inga ma luanga lulu ma nganga pa ia sa langa lo ilunga ya te oe. O lo fa pia ngai ko kongu ya ke oe. O lo fa pia fo inga ka ko lua ya te oe. E ke lele loa.
E alanga e le lo o lo fia poko. E alanga e le lo se me fai. Langa ki fa mo lo poko mo lo loa. E la ikiki al menga ke loa. E le ke le se me ke mana mala mai. Ye kala ngo e le kangaka nga fai oe. E mana malama ya choe. E mana malama mo hatai au. E mana malama lo lumangai. E la malama lo kuangai. E le amaya lo kuangai. E fai e lo wasole e sea. E ngau ye lo mafuta mai e le ola fava vau. Awa o ye o fo ia mo le kalesia. O ia lo ye le mafai ai. Amen. O lo fa tali le tue la na fanau. O lo fa tali le tue lo na ainga isa. Ia fa awau la na ngaluenga tala ina ia faia. Ele ko ia Yesu alo ia o ia te oe. Amen. Ako va vai me nga o kama ia ko supermarkas. Ele masesi ngo kilele. Ngo ia ingi ki ko lu fe fa ka usanga kaluai. O la ia ile fale. O lo fa pe nga fa wel fa sa kele lava. O lo fa pe nga fa manga kuai ia le so ole o fa yo Thomas. I said Thomas. Fai le fasa, o la ye kulonga, o la ye maponga i viol kamalea. Saua mai o Israel, alu oki inkia, almele ye, o le wako kongo inkia, the center of India. Ai ku ele falelea, e fa manga ku ele me ye. Ngo fa long mo le mau le si fai fa ulungo le kio ala ki fa lo ilunga ka. Fa mai o le kamalea o ankele. Fa me inga o fa pe fa sa ka lo ia. Ele ko sa fa sa ka lo inga o ia mai foi ma pekelu. Wanga fa sa ka lo pekelu e fa o ia loti. La fa sa ka lo e fa mer ka la pekelu. Foi long ko lo. O fa sa ka lo nga fa ka si ka o kai pe o Yesu. A fa sa ka lo ka o fa o la lo ka o. Ele fa kuskusa inga ka o e ka ri fa ola. Nga fa pe nga le me nga fa o mai le o pekelu. Al kamale ankele. Fa mai o leo ki nga o ya ankele. Fa mai nga fa lo. Nga fa lo fo le siku. Koso mai. O nga ngoki ai. Fa lo. Ma ka o kia me. O isi nga ili. Ili lua. Ele alo ese mo la ko kongo mal fa ko waisa langa wa fa manga hinga ila ko e hala ile nganga o le tua o le oki ele fo ya aisa se wo so ma le langi o le fa kalimai o lo ye fa mo ona ya te o amene amu ia o lo ye lo fa mo o ko ke lo kanga nga o ngai ya la ko fa mo ele se fa mo ha tai au ai va vai le menga fa ye le o Yesu ke viso mo langa e kalesia nga ye fa na wina langa e kalesia o ie ke lo ile lo foleli o le aso ngai ka ko ke fa manga kuingai ele o kula fo ingai ka ko wele tua o le aso ngai ke ma fa wai a ngoma le nganga pa ia o le tua ele manguia ka ko o nganga lo fa ngai a ngoma le so soangi le ele ma fa yo ngai fa yese me ele ngangea fo imea o a fo imea o fa le ton o le nganga pa ia o le tuanga ke koe a mai le file mo. Whamai, o le alawa se mea o lo whae peo nganga ngau i e loloto. Le ua whae talai le li. O le nganga pa ia o le tua e ke mawhai ai. Le anga o le aso le ngai, nga wha manga kui ngai le mangu malo le li. O Yesu ke wisu. I le nga koi ku mangu malo. I le ngata toi tu manu malo. A o ye o ye le langi. O ye ngai le nganga pa ia. Ele se si ka le se silion kele ke mia o inga le nga pa ia ke pio ka ko ngaluenga ale worship center worldwide ai sia o le kale sia ngai na fa nga winga ya le nga lue o le nga pa ia o le toa me fole ko fa manga ko ya ke ai sa ke ka pai o mo ngi ngalo ya ke o lo sila le toa ya lo nga pa ia ya te ele ma fa nga e fo ila fia fringai ai sia la nga ka fangu le nga o le toa ya ke Avea oi matangata tala. O nga upu ia le li o Yesu ke wiso whenonga so. O mai ko wō. I ka la i tala le. Se i o tulu inga lololangi. O oi o tala le le a le li. O oi o le suri o le tua.
Ai le mawhaionga e alu. Pe a le tala le ia te oi. A le upo le atua le ia ke oi. E ke ngofo ia. E ke le mawhaionga e whakahu. E ke le kawalu ia Felika. Ke le kawalu inkia pi kawalu i se mea. E ke kala iai. O le mea ke alu iai. O lo e kau aveinga le li o Yesu ke Yusto whatasi maoi. O siau ata. O siau fōlinga ia ke wiso. O mele e se le maanga ia. O le autu o tinale ne te usanga ma la tau wha moe. Ia fōlinga ia ke wiso. O mai o fōlinga. Amen. Pea ngā o fōlinga ia ke au kila kua le whaaka. Au ke liso makua i mamao ha ke liso. Amen. Amen. Fa mai e fōlinga ia ke liso whawhea. E ala le upu male ngā luenga le nganga pa ia. A o ngā kumo e le upu lea. Ua mawhai le nganga pa ia ngā lue atu ia te oe. Se keu le upu le lo loto aisa. O mea ia wha mga koko e le nganga pa ia te oe. A o mai lo i tau le o langa. O mea ia ke kua iai. Amen. E le mawhai o ngā e alu le whale kupe. Kala mai se kupe e ke le i ke ua i kokong. Aisa. Ngā le o ala mea mai. Awa le se mea. Ai a keu le upu le lo loko. A o mai kaimi o whaingaka. A o mai kaimi o lui kaua le o langa. O ngā mai le nganga pa ia mawha mangaku ia ke oe e ke kua ai sa o Yesu ke wiso sa tumu le upu. Wha oso ai wha mai kala Yesu a wawu tusia. Kusi fea. Kusi le upu. Wha mangaku mai le nganga pa ia o tuspa ia o malawe mai le nganga o le atua. E o ngā ia o iai whaatonu, ai whaapoto, paula mea kako. A o ia ku ele upo le kua. Ai pe wa ese ala ngofo. Amen. A o ia ku le upo le kua, wa ese ala pupula. Ia pupula pea. O ke le fefe le pupula ngā. Pa wale mea, o lo whaaku ia ke oai. Kusai maa kala malko inga fo, lele ngā sio o lo whaaku a. Aisa. Ai ele kai mea le atua. A o fokuanga la ufinga luenga. Se fa sanga kongu lo sa. Fa kulo la se yangi mele nganga le kue ave oi le meolo ia le mamalu le li. Nga le nganga pa ia nga ke mafayonga fa me ke ia ke. E fo so manga onga. Fa me wo fo e le nganga le kue le malosi malmanga. Ka ko ke lo tau matangata. So sili ma fai pule manga ngala ngal vangi ngimo me o le langi. Kako ke leo kauma kangaka. O oe ale ke kauma oe. I lo le kalikong, lo le whaatotua, malmalolo mawhawhau. Amen. Ai se ma ngai o ngei kuaso. Lei ma se whapenga o iele mea ngei. O wawai aku. Ngau kangaka kalikong iau ke kalangoa ku ian. Ngau kangaka whaakua iau ke wawai aku iai. Amen. Ngau kangaka wasaungea. Se ave le kala ima whaelo aku le li o Yesu ke riso. Amen. Whamarikala Paulo. Mai kala Paulo. O ke koe o ongo kasia. Se ia kingo mai ke liso ia te oto. Amen. E se manga yo kala kanga ke makua fale nganga. Amen. Ka ke koe ongo sa ia aisia. Ese umami o kangaka. Amen sa kangaka mai e kalesia. Ese umami o kangaka. Amen. Ese umaforinga o kangaka. Ai inga wanga lue la le nganga o le kua. Inga wa whaakanga le manga o le nganga pa ia. Se wa mio uma ya ke diso kaka. Wa folinga ya ke diso. Amen. Wa ilo fa mangalo. Wa ilo fa kala. Amen. Wa le ko felu ya. Wa le ko o le si le wo le si wa le o fa penga ka ko. Amen. Au fa wa fusia ko le si ma le si. Aisa se wa fa song pa ya. Amen. Ile le song ya a yuta farat. A wa song ya tangata o ya ile nganga o le tua. Amen. O le asolingai. Whakaua le nganga o le tua. Whamai ngā kofu umai lako. Amen. E se le maanga iolu. E le i misi sesi. Ko ke lo kangaka nga misi. O kangaka le i loko. Kangaka le i el whongkakalo lea. O kangaka le langa le whamai ai. Ngā o la kou hai nga iai i. Ngā kofu ma le laulau whaifa. Amen. E vai le lei o le atua. Was whaasafua i le ainga whatutua. Po whena mo e iai. E muli aku ya ke oe mengei. E ke kukuli ke mongi aisa. O lo feeling umel kasi lenga. Amen. E lo ainga fili po lo whangau fili po lo kolua fili. Amen. O wike la kul whare alele i loko lo kolua whape. O oe alenga la hunga mai ngit whiwhi au ya ke oe. Sa o le le whiwhi au.
O ya le fidi le ngume la katina. Amen. Le ai. O ki kala ngofa pe ha. Amen. E ki kala ngo le anga lu mai ku. Amen. Le anga fa vai mal fa pala mal le ma fa i me le ku. Amen. E ki kala ngo ki fa le anga inga le malo se mer si o manga le afia i ka amen. Me lo afia le fangau ka ko fangau ma le kalesia ka ko ke kule pule fa me Yesu. Wa fo inga mai ki au le pule malafa. Fa me le wo va ku ya ke oi. Fai lo uso ngai o ka fa e wa ya o ka amen. Wa ye se le wa ma ya ka wa amen. Se le ko vai ka wa amen. Amen. E lo se pule la finga luenga e ngaka o fa pe wa va ku o le pule McDonald e ngaka ya McDonald. Amen. A fa pe o va ku o le pule la fa le moa e ngaka i la pule. Amen. Amen. Po le warehouse fo e ngaka le warehouse la pule la wa mai le Yesu. O le pule langi ma le langi. Amen. Wa ya ke o le pule ki fa le nga inga luenga lo nga lue mai. Amen. Hallelujah. Ai vai mo le kangaka e pule. Ele ngaka e au le leio nga ofu. Ai ke va ya ku le se mema ma fa lo ma fa fa. Ai sa me ke lo, le ngo pule. Le I lo le va ngo pule. Ai le me ko pule, o ke pule lo ainga. O ke fa ngale pule mai le ko e pule le alofa. E pule le file mu, amen. Ai le lo aku lo ka malo mai mo fa longo ya pasta. O le ulu le ainga lo ka malo fa longo fa le mai. O le pule fo le I. Ke longa fa ku lo ko lo. Ya mo ya o le ulu mal pule. A le u le I ka o le. A le milo le u le milo fo yo amen. Ya fo fo la e pe mi ngoi o pe le ai o ye. Amen. E fa ngale u fo le ku amen. Se por ale maka hika mai o filia ke oe. E va ia ku pe o faia inga me uma amen. Pe va ko mu uma mai o kala ku pe amen. Amen. O so ku lo ka vele ngal ka pe lo ka vele amen. A le pule le ke faia ko ai. Le ri se le pule le ke faia ko ia ke oe. A mai le ma fo ko mal fa linga ia ke amen. E a mai ia. Se ngai o longo o pule le me wa fo me ke amen. O ke le fo me ke mai ke o ke ngofo ma fa. So on ka fai o mimika solo ele fo pa mai le pa o le se me fa ka o se si pa amen a mai le pule le fa con o me aja o lo ye le fa linga ma le poco e mai le to ya ke a o nga va ko le nga pa ia me ia ya ke o se po le ale fa ngi si me o ka mai ki amen fa ya ku ka mai ki vi ia le li pe o le se sivro po le se su amen kangi pe a vivi i pe le li Laula mai ka ko ipu pe le se me ai laula mai pe ipu isa se wa ya ke ole pule le ke fa pe kwai zero saule swa foleli fangu susu saule le kapungi lang moanga o sau kapungi lang lau ava sau alga amege le wa lo le pule le wa mai ya ke oe e ke ola fie ele nga mai le pule le kalesia e ngofo ma ola falolo ile kalesia le tua ole e kalesia malosi fa mai le ma fai fo e fai ko se oli o nga mangu malo ile kalesia le o fa fanga u la sol ngai amene ele ma fai e sakangi ele ma fai le pule sakangi manganga le anga amene ai va vai ku hanga e mai me lo ainga e ku e ole se pule nga o nga se le o nga fikangisi Fikan kanya solo. Aku yo ma ia wale ko ila se me ya ke esa. Ole wa ke o pule fa ko wa ke oi. Wa fo wa me Yesu le pule lang wa ya Yesu le pule lang malalang. Le la wa mai ya ke o ke pule fo ila ya ke oi. Amen. Hallelujah. Ayala lo mal malama le nganga ole aku. Ole nganga le ole aku. E ma fa ya te oi. O ngai mo file mu le fia finga. E ma fa ya yo ngai fa peatu. O fa mangalo le tangata le uke ika ia. O ma fai o fa le mo lo uso. O ma fai o va la ulkanga ka le uke ki ngai. O fa pe haku ya ke. Po se fo. Fa mangalo mai. Ai sa la ngole mangale. O le mingale o le upule o le mang. Power means the ability to get results. Ale yese fisu inga le ka ko ke vai. Ka ko mo no winga. Ele o ye le mangalo le tu le menga. Ale ma fai ngai fa mangalo lo uso. Ale me fainga e fale le malos. Ale me fai onga e lo fai lo so atangata. E le o yele malosi le ya ke oi. A wa le manga mai le tua e me fai onga e suinga le le. Amen. Le manga le wa me fai onga e fa peatu. Le
Kumawalo whakawa. Aia te oilo lava viinga. I'm being amazed for the love of God for so many times. Ua vai le lofo le atua. E le ngaka o longa anga le lei. I ko kongo le tato ngā luenga. Au wawai fo i le kare sia o. O lo hanga i ngā luenga le nganga o le atua. E le kau fie seisi. I ngā ua maliusi a tato taitai. O whalongo aku wa iele si uloa whabea. Wa oma fo i le worship sa. E le wha oma le tangata le menga whai e le atua. Ke mol mau ia ke oia. I lumo le atua malanti le whanga. E wha awau pe le atua le menga amaka e le atua. O le ngā luenga ngā whaafanga we le nganga o le atua. Ngā amaka i le ise mea. A o anga i mawhamangui aisea. Langa o le nganga o le atua. O lo whaapea o ngā kaukai a le ngā luenga le. Pe o ai ai anga i mai mao lunga. E wha awau a le ngā luenga ngā amata e le atua. O ngā luenga fo le wa e amata ina ma e ngā lue ai. E o iau whangau ma whangau au whangau. La kau ki whapea. O mea sa iai si o kama. Mea sa whapea ngā kalo i si o ki ngā. O mea sa ngā luenga i o grandparents. Sa whapea ngā whikurikuria i hola le malo. A le wa iele ngi wharekele. O le wa iele ngi loko hakele. O iele ngi kapaka kele. O iele ngi whalekele le ngi ngā luenga. A o mea ngā lulue. Makuli vai ngā i o grandparents. O la wo lunga. Au ke wha o winga le lako ngā luenga. Aisea ngā lako amakanga ma le nganga o le atua. Awa au ngoma le nganga o le atua ki whape aku ia ke oi. O le kako o nganga e whai fua. O le kako o kaulanga fo e whai. Wa ngā se kaulanga e whai e au ngoa. Ma se wha manguia le atua. Ai a whaia mea umai le nganga o le atua. Mwhai le ngō whape atu. O lo iei lo tai au manino. O lo iei lo lumana i manuia. O lau whangau. Ma fuafuanga o lo ainga. Ua whamokuinga. Langa i maukule folfolanga le atua. Ngai anga polo misi ai. O ke alu. Au ke au inga mailo wanganga. I lunga ia te o tau. E mafutaina o tau. E ia te o tau. A wau te ia te o tau. Se ia o le unga o mea oma. A o ngā vesenga le nganga pa i o le atua. O ngā oma ia ile o malam popo ngā ile va ia ile laulangi. Ile va ai. La tote le toi mana tua foi. A wa vese le nganga o le atua. O lo whai pe la nganga. Langa luenga. O le whamanatu ia tia. Ai whafonga mai. Ai maua mai le usi leo. A wana e te ena. Mai tau te e le tau whango le nganga o le atua. A e foi seisi wa watu e le atua ia te o te talo ai. Whaalo so 5 minute te talo e sea. O whatoto ina o e le nganga o le atua te talo. Mo le olo le tangata. Seisi o lo mawhatia. Ia e loa. O e o sui vai o le atua. Se upu e mawhai ona e a vea e. E a vea mawai la au wao ngā. Ma se vai fo se tasi o mawhatia. O nei me uma. E mawhai e le nganga o le atua. Ai fo se mea watu e le atua i lo loto e le nei tuasu. Se mea te mo mia i se te talo. O le afiafi ne o le afiafi o le nganga pa ia. E te le fo i fua. Ai sea na tofu umai lato. Ma lau fai vai lunga ia i lato. E le ingalo se isi le atua. E le ingalo foi oi a te ia. A wa oe o tau whana wina. E ala i lona fila ngalo. O whamanuianga le atua. E le ngata ia te oi. A mata ia te oi. Ai manuia ia au whanau, ma whanau au whanau. Se o atu tupulanga i tolu marwha. I stand before you because of my grandfather that is a pastor. And my dad and now myself. And I can see the blessings that it's been carried down from generation to generation. Is still in our families of many because of those that dedicated their lives to the living God and knowing that God is a faithful God. We amakainga ai whaawa winga le tua. Ele muta ilo ngafa e whaawa le tua. Kako ke o le langi wa whaangau le tua. Ai whaawa e whaangau ma whaangau. O ngau le nganga le tua le mawhai ngā vese i kaimi muli ngai o longa lua mai ai. Mo le manguia lo ainga manguia lau whaangau manguia lo walawinga ai mese la ngaluanga.
fa mo mo le nganga o le tua ia te oi. A yengi me o lo fa penga fa fa va tu ia te oi. Just let it go. Just let it go. And let God do it for us through His Holy Spirit. And we'll see the change and the power because God is able to do it exceedingly abundantly above all that we ask and pray according to the power of God. And that is His Spirit in us. Olo ya te oi, olo lunga ya te oi, olo taito luma oi. Se ho le te me te lo filo e mo lo wali. Wa la nga luenga le lo fai. Olo fiso sonia te oi. Fiso sonia te. Na ya tato mo le ola fie ma le tau tonga. E tato te ngā lue mau o nei le atua. Tu fatasi o au. Ave se pati mo le nganga o le atua le nei tuas. A e tu lai mai pati pea. Mai pati pea. Ma tu atu lo loto i le nganga o le atua. A walo iei o iei le mene. Holy Spirit. Sing in your presence is what I Nau le iei lo loto. Awa o ie malia le mana o tangata. The beauty of your glory. Oh, feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace, staying in your presence, Pese ave mau tai sononga le nei tuaso. staying in your Ai presence. tu lai le mamalu. Is what Ole pa ia mal sisiri e so le tua. I desire. Lau nau iei lo loto. Po ame o lo e tau aveina. Po ame o lo whengai maoe. Holding the beauty Olo iei le matanga o fio le tua. of your glory. Le matanga o fio le te ilo e alo ilo la nganga pa ia. Te la ngona ina ilo la pa ia tu ia te oe. Feeling the tenderness Of your love. It's when I seek your face. Si o au. I see Tau tina lo loto. Lord, Talatalata ia te ia. Awa le uma mau o ia mai ia te oe. Hallelujah. how lovely, Le matanga o fio lea. lovely place. Olo ua tua. Wa wa ia uina mai lo na nganga. E whai ma mole mau. Step by Ilo le leo le tua lea. Te ua reina oe mai le aso i le aso. Awa ia lofa ia te oe. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, glory to glory, I seek your face. Your strength is all I am praying.
Tipati o ao ia teia ile a fiafrene. Hallelujah. Hallelujah. Na ua mori atu le upua le atua. Fola tawala maila na au nei le afia filene. O mori atu e lona nganga pa ia I lau fina ngalo mo tātou loto. Le mafua anga le aso le nei ma le wha moe o lau atua ia te oe. Wa o lau vai tau le nei. O lau taimi le nei. E whao ngā inai o e le atua. Mo lona fina ngalo. E ala le ngalue mai o lona nganga pa ia. Ua foa ina mo I tātou. E pei ona iai le aso le nei wa tātou wha manatuina. Whailoa le upua le atua mo I tātou I le afia nei. Wa whailoa mea na tupu. Hai le io o I le aso le nei. Wa fola ina mo I tāua. Iai mea ona tātou whaia. E pei ona whafofonga ma tātou wha longo iai. I le ave ai ma le aule nei pō. E iai mea ona tātou whaia. Ao tātou whātaritari I le pai mai o le anganga pai a lea iai tātou. Pei ona awa oina I tātou I le awa apostolo mai lātou na lātou whātaritari. Na lātou whātaritari ma le onusai. Sa lātou whātaritari ma le loto e tasi. Sa lātou whātaritari ma le anganga e tasi. Sa lātou tatalo I le aso e whātau nuu ai folanga I a le atua. Na fola ina mo I lātou. Wa whaafonga ma tātou whaaflongolongo I ai le afia nei. E iai isi o I lātou te le I maua. E iai isi o I lātou te le I whaamanuia ina. E le I whaamanuia ina I lea. Fio mai o le nganga pa ia lea I o lātou lunga. A wao ngalo lātou le maua ina. Maava noa e tāpena I lo tangata ma lo tangata. Wa iai lo lātou le maua ina e peo nā wao ina I tātou. E whai mawala e tāpena I lo tangata ma lo tangata I le afiafile nei. Le u whaafonga e le maua pe iai le loto le whaamangalo ia I tāua. Tātou te le maua pe iai le wheitangai ma le whaingai. Tātou te le maua le nganga pa ia lea pe a tātou le ngā lulu e whatasi. Pe a tātou le loto whatasi. O mea ia e hao na tātou wha maua la lalo ai lumo le atua I le awhiawhine ne. Wa a tātou le whaia. Tātou te le maua fo'i le mea na fola ina mo tātou. Wa o le atua o lona le whina ngalo mo tātou. Ia papa tiso ina I tātou. Ma ia whapena ana whaatumu ina I tātou I le mana lona nganga pa ia. A walo tātou le whaamoe. O lo tātou lea whesoasoani. O lo tātou lea whesoasoani. E whesoasoani ai tātou. O le nganga pa ia o le atua. Nā te taitaina I tātou. Nā te whaamarosia I tātou. Nā te whaaloto teleina I tātou. Nā te whaangangana ina I tātou. Na ia vea I oe ma mea whaingaluenga. I le whina ngalo le atua. A wā lea ua whao ngā ina lo soifua. Hallelujah. Leo le atua I usu atu e le au le pese. Tā pena oe le awhia whilenei. Na mea mua ona tātou whaia whaama wa laloa oe lumo le atua. E le aise tase ato atoa ma le lei. Au le awa noa le nei tātou te whaama wa laloa I lumo le atua. E ia whapena ona fo ina. Hallelujah. Alo loto I lumo le atua. Hallelujah.
Awhai o iai se loto ti ngā ia te o. Whamau lalo o i lumo le atua. Awhai o iai se loto le whamangalo iai tāua. Whamau lalo tā loto i lumo le atua. A iai se le fia se loto ita. O se le mautonu. O le afi le nei o tāua. Ai nau e te maua le anganga le o le atua i le afi le nei. O le mea le aona tā whaia. O ne le fia mai le anganga o le atua. Pe iai le anganga o le lalo langi ai tāua. O le anganga o le tia polo, o le anganga o le ita ma le loto ti ngā. O le anganga o le lalo langi, o le anganga o le fia. Ma le whātua i le atua. O le afia while nei. Whamaua lalo a oe i le atua. Sila mai o ia i lo loto i le afia while nei. Tala no atu oe ia te ia. Au susu marie. Ele au le pese. Fai loa lava lo loto i a te ia. Fa maoni lo tātou atua. E fa mangalo. Na fa mamai ai tātou. Se ia fio mai lo nā nganga. E fa tumu i ai tātou. Tai i tā ua. Fai loa i ai tā ua lo na fila ngalo. Le manuia o ia fola mo tātou. Hallelujah. Hallelujah. Talo atu lava o ia te ia i le afia while nei. Whai ole o ia i se le mautonu ma le whātua tua. Wha maua lalo i tā ua i rungo le atua. Hallelujah. Yes, Father. Hallelujah, Jesus. Yes, Father. Fa mawala lo so i lumo lau. Fa mangalo au. Fa mangalo au. Mea wa o se ai. Fa mangalo so le. Loto ita ma so loto tinga. Mangalo so loto le fa mangalo. Hallelujah, Father. Fai wa umana fa mawala lo loto yante. Ala fa yara tato talo le. Fa ta mai ai le afia filene. Fa pena na tato talo fa ta sei lu mole atu. Sauni lea i le whatu munga le nganga pa ia i le afia whilene. Le atua lo utama. Ho whalongo i lau upu. Ulangona i le nganga o le loto whamaulana. Awawa i whetalai i lo loto. Iai mea o le ato toai. Mea o whaia o te mautinoa. E re mawhaia i o nā whio mai loa nganga pa ia i to tonu i antea. O wala au ma le loto whama wala lalo i o luma i le awhia whine. Whamangalo mai au. Whamangalo mai le nganga ita i tonu i antea. Whamangalo mai lo loto le whamangalo. Whamangalo mai lo loto tau i masui. Whamama mai a tiau i o laungutu. O te tau talatala i upu le tusa mo lo fina ngalo.
Whamangalo mai au ia mionga ma mea ua uwhaia. I o se ma lo le whamahoni. I lo whapalapala ma lo au ngata. Nea ngango le musua. Nea ngango le paie. Hai mai solo le taritonu ma le whatutua. Ia te oe lo uatua. Me ia e whamawalalo ai lo loto i o luma. Whamangalo lo le usiustai i lau upu. O uwala au i le whatuatua i le awhiawhile nei. Walava matutoe le toto Yesu Keriso. O te mangalo ai. Whamamai na iau. Ia whapena o na sina iau e pei o le kiona. Awa o lo toto o te mangalo ai. Te mamai. Ma o a toto ai. Fo iai le vi inga tamai i lau afio. I lau suafa Yesu. Whaafitai atu leo o ia te ia i lea whiawhile nei. Whaafitai atu leo o ia te ia whapena ana toi usu mai le pesi. Si atu lea ia i o wa aoi. Hallelujah. Whaafitai atu e ilana whamanga longa i lea whiawhile nei. Whaafitai wa e sauloto, wa tātou sauloto, wa tātou mangalo, wa whamamaina i tātou. A o tātou sauni. E receive. Le move o le anganga paia. Ma le fia mai o le anganga paia ia i tātou. Na ia mawhai o la tātou au auna. E tu samala na taita inga. Wa mātou whaafitai alau a fio i le fia while nei tama. Si atu o mātou lima. Ma le anganga whaafitai i lau a fio. Whaafitai le toto Yesu Keriso. Whaafitai anganga paia. Le mea lofa wai fo i na fua mo mātou. Mātou te au auna i mangalulue. Mātou te whaamoe mai ma whalango lango iai. I langa taitainga. A wā o ia e taitaina i mātou le manuia. O ia lo iai whatasi mai mātou. I le a whiawhile nei. Ma le lalolangi le nei. A wā o ia ua mātou i loa. O ia o la mātou whamoe moe. O ia o la mātou whesoasoani. Hallelujah. Si atu le ia i o au. Hallelujah. Sauni la. E la ngalua atu le nganga paia ia te oi le whiawhile nei. Hallelujah. Yes. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. Pati leo au ia te ia i le whiawhile. E te nau. E ole awa whai atu la le wala au le. E le ma whai ona tu ua mea leo a whai loa mai le nei e whiawhile. A whai olo o iai to tono le nei whale. E te le italia ina Yesu Keriso e ma whaola. I loso i fua ma lo wola. O le a whiawhile nei mo oe. You are here tonight. You haven't been received Jesus as the Lord and Savior in your life. Tonight is your night. So there is no chance for us to receive the power of the Holy Spirit without receiving Jesus as our Lord and Savior in our life. This is the first step we have to do before the coming of the Holy Spirit.
A whaia iai se tasi rea fiafile nei. Na te le italia ina Yesu Keriso. Na ona si ima iao loa ao. Hallelujah. Hallelujah, Father. Thank you, Father. Na tulai le o iai ma se tasi o le ua whaola ina uma I tātou. So all of us are in this house tonight. We all born again Christians. Le fiafilani nei. A whainai te nau I le nganga pai. Tonight is your night. Hallelujah. A whai au ia te oe le nau ta inga. I le whatu munga lea le nganga pai. O le pōle nei. O le pō. E whapena na whatu mwai oe. Papatiso ai tātou. Tau tala ai tātou le ngangana fōu. Wa mea ia fua ina mo oe. Le tangata talitonu ma le tangata whatotua. O whapena na talitonu ia te. Hallelujah. A whai e te nau iai. Si I rei lunga o wa au. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. I le whai e se tangata. O lau lava, nau ta inga. Ma le ngalue mai o le nganga pa ia. E tusa ma le nau ta inga o loloto. O le ai mawai le nganga pa ia. Ngalue mai o le nganga pa ia I le fiafile nei. Hallelujah. Hallelujah. A whai e te nau iai. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. I surrender Yes. my heart. You have set me apart to work. Fina ngalo lo atua awe te foi fua I le fiafile nei. Fina ngalo lo tama. Ie foi. Ua whatumuina oe le mana o lo na nganga paia. E pe ona whaia I le aso pene te kosto. E whapena foi ona whaia mo oe le pōle nei. I lo nau. Hallelujah. You are holy. Yes. Holy. Hallelujah. Holy. Yes, Father. Is the Hallelujah, Jesus. Yes. Si atu iai o ao. Jesus, your Si atu iai. Tatala atu iai lo loto I le fiafile nei. E tali tonu lava oe ma lo whatua tua. O le angalue atu lo na nganga paia. Pai atu ia te oe I le fiafile nei. Hallelujah. Ma ia o iai la tou le loto nga, ma le loto nga tastasi. I le afe au picho lunga. Whapena na whapua sei I le tālili mai o le leo mai le lang. Le sabili waangi tele mai. Whapena na lo fia I la tou. Hallelujah. Yes. Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Touch your people tonight. Ao se atu lima o lau e kalesia. Ao se atu lima o lau whanau. Malo lato whanau nau ia te oe. Anganga paia I le pōle nei. Walato whatua tua. Walato talitonu. E pea le e whaia I le aso Pentekoso. E whapena le e whaia mo I la tō. I le fiafle nei. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Talitonu ia I la tō loto. Wa whalonga I la upu le pōle nei. Walato whalonga walato ramona. Walato talia la upu. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Yes, Holy Spirit. See ya Joao. See ya Joao. See ya Joao ya taia. Fatali le muma yo le ragapaia. Yes. Let your Holy Spirit move and touch your people tonight.
Yes. Hallelujah. Yes. Nganga paia. Macho wala au. Yes, pai. Pai. Pai atu ya tainato. Patomo ilato. Patomo ilato. Touch them, Father. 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 In the name of Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Awete bawia. Faya tata utala yonganese. Nganga ila fiafele. Hallelujah. Yes. Kono masakenda kono moasi. Hallelujah. Yes, man. Touch the heart. Touch them, Father. Yes. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Anoint them. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Afaya tafia tautala ina mamala ese. Tala noa ile fiafene. Hallelujah. Faya tamna mia papa songa le langa paia. Oh, kono second. Be baptized. Be baptized by the power of your Holy Ghost. Oh, koromosete kana koromosia. Kenda koromosia yenda yo koromose kenda koromoha. Koromosete kenda kotoromosia. Yes. Yes, Father. Yes. Yes. Koromama sekeli ando mose sekeli ando. Oh, la mama sekenda yo kolomosia. Oh, kolomose kenda angolomosia. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ave se patitele mole atua. Ave se patitele mole atua. Fafetai atule oi ateia ile fiafene. Fafetai tama. Fafetai Yesu Kristo. Fafetai nganga paia. Lau feso soani ai macho. Macho langona ina lo pai mai ile fiafene. Fafetai. Hallelujah. All over the church. Hallelujah. Yes. Aunile avele vinga ile tua. Oh, kolomasete kena kolomosia. Yes. Hallelujah. All over the world, the Spirit. Aunile avele vinga ile tua. All over the world, as the prophet said will be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory Hallelujah. as the world. All over this place. All over the world, the Spirit is moving. Yes. All over the world.
pasi leo hao fatele se pati mole atua. Haleluya. Ola matau taulanga pati lea le atua ile afiafile ne. Failoa ilo macho nganga fia mola ngato nganga fafitai. Macho vivi ma macho fa manu ya te. Awa macho iloa lo fa maoni e tu sama ufola folanga. Wa macho mawaina lo nganga paia. Wa macho talia ina. Malanganga mawalalo lo langa lue mai. Awa ele aiso macho malosi. Ele aisa me macho te mafaya. Pe au no maia. Awa macho vala au malanganga fafetai. Le loto fanga etia. Fafetai lo manatu mayai macho. Fafetai lo nganga paia. Ua fo ino le me alofa fo ai fua moi macho. E taita ina i macho. E fai loia i macho lo fina ngalo. Na te maya le upo le mala malama. Na te maya le upo le poto. Na te fai loa le nganga le poto ma le ata mai. Awa o ie e taita ina i macho. Na te fai loa i macho lo upo moni. Fafetai. Awa we fai loa. E lei loa o ie le lalolangi. A o macho a macho i loa o ia. Awai ai o ia I totonu ai macho. E tai ai macho. E pui ai macho. E fa pupula ina macho loto. Ma macho vava ai atu I lo matsango fie. Ma lo fina ngalo fa sino mo I macho. O lau e kalesia. O lau fanau. O tangata. Fa tua matali tonu ia te oe. Fa fetai tele. Fafetai tele anganga paia. Fafetai lo fesoasoani ai macho. Fafetai lo fangangana ino I macho. Fafetai lo famea lo faino I macho. Me so fua lo anganga paia. Wa penona tangia ai lo macho wola. Wa fua lelei. Macho te folinga ya te oe keriso. Awa ole ngalu wenga le alo anganga paia. Olo macho ngalu e totonu ai macho. Fafetai tele. Ia fo ia tu le vinga ia te oe. Le fa manuma le fane tanga. Awai ono mea matatau ia te oe. Fafetai tele tama. Fafetai somato taitai. Mato tama fale nganga. Na awala mai mo I mato lo finangalo. Fafetai molona saili. Mai so le vava ayatu ia te oe. Wa matou langona ina mai lau afio. O lau fina ngalo mo I matou le nei po. O la matou tatalo. Fa tele lau fa unga. I lunga ia I la ua. Tai ingo lau ngā luenga ma lau e kalesia. E le ngata o mangele o au kilani o New Zealand. O le worldwide le atua. Mai se o I la tau e sulu fa ayatu ia I la ua. E fa penona e fo ina. Lau tamau a inga I le tino sili le anganga. E fa penona fisoasonia I la ua. Anga le leilo la ua soifua le tino. Lau fa malolonga, lau puipuinga ma lau leo leonga. Malutia I lo la ua soifua yo ao. Fa mulia le no foalo. Mai se fanau. Anga le leina na yo la ua matua. Tapu ai mai inga. Sirio na vi ia oelo matou tamalele. Ia fa manuina ma fa neina. Lo suafa e whaavavau la mato te talo ne nei po. Whaamanuia I lau e kalesia. Whaamanuia iau au na whaiwhi au mwharetua. Whaamanuia to eina mo lato wharetua. Whaamanuia ti a kono e lima tamaitai e maso lato. A inga le atua. Whaamanuia ta mamti na matutua. Wharetua matau se sa oam tamaitai le malosi o le kalesia. O ai alo ma whanau. Whaamanuia oelo mato tamalelei. Whaamanuia se wasia si maile ne ia fiafi. Whaamanuia I woma paanga le kalesia. Tapu ai mai lunga o penga ta whailangi. Ia o atu ia iau whaamanuianga le atu. Ne I whapenona manuia I matou e tusa malo fina ngalo. Whaamanuia au whaipese manualu enga whai. Le technician team ai mai so I latou lo ngalulu e le media team. Whaamanuia ti a kono ngalulu e. Whaamanuia au whai ngalu enga ngalulu e le ne yaso. Ma walunga sauvi inga e ala le pati o matou lima. Ia vi ia oe lo matou tamalele. Whaamanuia le toi fo ia to lau e kalesia e le ne ia fiafi maota malawa. Pui ma leo sau ina le manolo toto Yesu Keriso.
Saunga le mu la matou soifua e mai so la matou ola. Yo wa au ile nei po. Anga le le nei vai aso I whanau whengai maua onga. E mai so ngā luenga whengai malau e kalesia. E tapua inga mai maota malawa tamam tina matutua. Ngā lulu e whatasi mea oma. E wha ngā lulu e lawa fio. Mo le manuia o tangata. O e halo lofa ya te oe. To e whatasi o ao. To e whatala sa vi inga mo le atua. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe Yesu Keriso. Ia oe nganga paia. Ia oe lo matou atua. O le e pele o matou loto. Fa manuina pe lo suafa e favava. To e pati le o ao. Hallelujah. Suafa Yesu Keriso. Ala langa le aingo le atua. Amen. Si mai le lo atam tau tasilu atolu. To God be the glory forever and ever. Amen. You to shout tasila. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Famanu ya tele le tua. Ilo toyanga yatu le ne yafiafi. God bless you all. In the name of Jesus. The Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire, the Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire, fire fall on me. Catch His fire, carry His way. Let's change this whole world in Jesus' name. If we keep the fire burning, keep the wheel turning, when I'll be the same. If we catch His fire and carry His way, catch His fire and carry His way. Let's change this whole world in Jesus' name. If we keep the fire burning, keep the wheel turning, when I'll be the same, when I'll be the same, when I'll be the same, when I'll be the same. If we catch His fire and carry His way.